Chapter 4, Sloka 42. Tasmat Ajnana Sambhutam. Tasmat Ajnana Sambhutam. Tasmat Ajnana Sambhutam. Hridstang Jnanasinatmanah. Hridstang Jnanasinatmanah. Hridstang Jnanasinatmanah. Tasmat Ajnana Sambhutam. Hridstang Jnanasinatmanah. तस्मात् अज्ञान संभूतम् हृत्स्थं ज्ञानासिनात्मनः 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 चित्वैनं संशयं योगम् चित्वैनं संशयं योगम् चित्वैनं संशयं योगम् आतिष्ठोत्तिष्ठ भारत आतिष्ठोत्तिष्ठ भारत आतिष्ठोत्तिष्ठ भारत चित्वैनं संशयं योगम् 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 आतिष्ठोत्तिष्ठ भारत तस्मात् अज्ञान संभूतम् हृत्स्थं ज्ञानासिनात्मनः चित्वैनं संशयं योगम् आतिष्ठोत्तिष्ठ भारत. Please like and share this video because you could be instrumental in helping someone around the world recite the Srimad Bhagavad Gita, thereby helping them to have a life of unending opulence, victory and prosperity. This is mentioned in chapter 18, Sloka 78. Yes, don't forget to buy my book, Leadership Can Be Child's Play. Namaste.